TRPC ni Hejamara Surendranagar bedek habanogo samung tang tongnai tapper rokni juda juda jwngjal twi tini kok Tripura no ringwi borokni kha sajakmani kokrokno sawi khwna rwkha. Borokni jwngjalni bisingo tal brum brum borokni samungni rang manya wngwi tongmani. O sa jorao rang manya wngwi kwbangma jwngjalo kwlaimani bai abono khairokmani mokol bai naisiknani. O sa jorao bonus rwnani khobwi borokni juda juda sanmung twi tini kok Tripura no ringwi borokni kha samani kokno sai khwna rwkha. O sa jorao hojagiri rok lai thang phano samungni rang manya bagwi nok nukhung rok belai chachara khe laikha. Aboni bagwi kha sajak jorao TRPC jetwi khe bwskangni salo abo hai ta khaitung tal brum brum borokni manthai rang rwnani tei bolong wngwi tongmani rokno bolong jora twi hogwi rwnani sanmung rokno twi tini Surendranagar ni in charge no deputation bo rwlaikha tei khapang khulugwi kok bo salaikha. O Surendranagar ni TRPC ni in charge officer borokno bwskango tai abo hai wngla tal brum brum beton mannai, samung tangthani je nangmani bebak chubanai hwnwi kok sama bai borok kisa khakchangjak kha. Tini 100 jona katwisa borok rok kha dumani phunuk lai habanogo bathaklai tonglaimani ulo borokni o sa jorani talni manthai rang bo haino mankha tai bwskangni salo abo hai tangthung hwnwi koilaikha. Tini hai sal jorao o Surendranagar TRPC project ni bisingo chwng joto oro ranai tapping ba ranai rok kaisa kha dumung abono chini tongmani, tei chwng a koimung belai deputation ri paikha. A deputation o abono chwng silaikha, chwng rai tongo, tapping khlai tongo, phiya chini manthai chwng tal thigi mana tongmani, chwng tal je borok kok rimani a jora laimani bagwi chwng tini bai khe kuthumna nangkha, aboni bai khe chwng tini o hai kok ma tisakha. Khe chwng tini deputation rikha, chini sari asakha abo chwng khusi phano chwng bwskang salo jodi abo hai tini hai jodi thwng tongkha khe chini abo khusi wnglak, swimani kunu abo mullo tonglak ba aboni kunu borom tonglak. Abo hai chwng uansugo, ambai se koinai sarno bo, bo yachakha chini thik. Abono soi soi todonto kubui o naharwi kepleng khe naharwi, je chini swi belai koimung rimani abono samung karjokari khaiwi je ranai chwng tapping rokno chwng chuya borokno chwng rikhaiba chini bagwi chawan hinwi chwng aswkno kha kao. Norok TRPC ni department no tamo sanani muchung? TRPC ni department chini sir songno chwngno koina muchungo ba sana muchungo, kok Tripura ni bisingtwi, o bisingtwi. Chini manthaino chwng taisa abo swijakno tongo, borok pori naithok kaham khe a swi bwlaino. Chwng khango jemon dabi tam tam rok. Chini dabi hwnkhe aro chwng hati barsao chwng mankhai chao chini je ramani je chwng mas tal thikyawi hati barsa mankhai chao chwng sapta waisa. Kokti sal bai sa sal sonibar rok bano bad khaiwi kwbangma abo bar tongo hati barsao 7 din. Aro jekunu kaisa bar khamnai chwng rikhe chao chwng aswk tal thikna khe chwng mane mana leo chona leo. Jotono abo hai samung nang tongmani bagwi chwng hati brum brum, tal brum brum mayani swkang hati brum brum eba sapta brum brum mankhai chini bai kaham. Hwnkhe je chini swi bwlai rok abo nainang thung, chwng swi bwlai swikhe abono, je tak samani hati brum brum se mana nangnai. Tei kaisa korok basa rok khai tongmani o locally no borokno bo jaga swlai tu bong beton ba tu bong kaham wng tu bong department tong ba charta zone tongna kha khlaio. Hwnkhe kwbangma zone borok rono rohotu. Borok ni bagwi bo kaham wngnai, karon borok aro regular wngwi bong samung chathu. Tei? Chini samung chanai, tei abo karibo, hajra rok chwng tabuk phango khoksa, hwnkhe chwng phango khoknwi, duita khai. Tei puja vacation amtwi celebrate palai phuru chwng kwbangma borok service khainai rok chwng nugo mamani bonus abo hai khe mama nugo. Hwnkhe chwng ranai rokno bo tei phano bo bonus rikhe chini bai khusi chwng abo hai. Chini chwng yaphra tini je swi bwlai aborok swijak ta, haiphano tini abo bo ma tisakha. Sir le tamo sakha nwng dabi no twi? Sir chini dabi no bo uansukha ba gosikha chini swkang bini khuk kengkha, bo chwng abono chwng khnakha joto, abo hai kha. Hwnkhe tabuk norokni je kha dumani le tini motamuti wngkha manthai rok manna da wngkha? Chini manani bagwi, manani kisa, kisani ulo yak ulo manai ba kisa ulo manai, rinai hinwi sakha, bo rinai hinwi sao. Hwnkhe kha khlaio chwng manano, chini manthai rok abo tini jora khe chwng manano. Joto sai dukhu nangmani karon tamo tini tangwi ma ringkha abo? Tini mono bwskang lai thangnai o je puja hwnkhe chwng sai mano chini Tiprasa rok borok belai puja palaio, puja wngo. Hwnkhe kebo bwsa bwtwino o sao be abo kaisa berainani bagwi ri chum painani bagwi kebo kebo khai ba ri chumno garibo hati chanani bagwi maring painani bagwi abo hai rok tongmano. Hwnkhe aborok mayani bagwi rang maliya. Rang mayani bagwi tini abo hai chwng ma ringkha nokno abo hai kha. Hwnkhe abo hai bwskango tangthu abono chini koimung ba chwng koita. Aswk na? Aswk. Hambai. Ni bumung? Ani bumung Nihar Debbarma. Nor koi jona tongo oro? Oro chwng 93 jona. Hai khe chukuchi thamphang. Rubber koi kani no? Rubber chwng 300 khe rwo, plot to 300 khaiwi, abo hai khe. Komse kom je dino bondon din rok jodi tongkha hwnkhe, hoito ba ek dui din late wngwi mano. Ang tini ni o bisingni kokno bo ma khe ma sao je 10 tarik bisingo ang rang rwi maliya, karon 10 tarik ni bisingo chwng chini fund create khai maliya. Tei kisa jinis hwnkhe ang siming ya, sudu Surendranagar siming ya. TRPC ni bisingo charta zone tongo, North, West, South tei Dhalai. O Dhalai o tini se porjonto tabukbo kono payment khlai maya kho. Tei kisa jinis hwnkhe DRC ni rwgwi bo kok kasai tongmani karon, tamni hwnkhe chwng je latex barrel je rohoro, eba seed je rohormani, barrel rohormani bisingtwi chwng to abo season rubber ba nini DS group ni theka chwng abo DRC report khai man phai. Hwnkhe abo manmani yagulo kisu kisu jagao hoito ba DRC ni mutabek chwng tabuk bo hisab khaikha hwnkha hwnkhe sei company ni theka bo jototok rang mano tongmani sei rang bo chwng manya. Aboni bagwi ang dukhito je ek dui din lerwi thangmani bagwi, karon 10 tarik to laikha, thikno jotoni 10 tarik ni age rok rang mankha hwnkhe to school ni fee akorok jotono nango. Kebo kebo nok bara tongo, baksa ba malik bai rang rok sanjago. Ang bo sio, karon ang niji bo, ang bo dophani ya phano ang nijini chakri ni bagwi hinani ang norok bai kwthai, nong bai kwthalai oro age bo sokpaikha, tabuk bo norok bai sokpaijak. Ar ang kha khaio ani oro jotono borok, joto ani nukhungni borok khanai. Ang norokni dabi no ang norok to rwkha ano thik ase. Ang to mo tabuk, ang saichungni bektigoto bepar ya, jehetu ani bo jehetu authority tongo. Norokni omono raida no narwgwi ang ani headquarter bai o bepari kok salai narwgo. Ar omoni result ani forwarding letter ni pore apni song saimani thanga hai se. Ar omo bo ang o kokno sao, tini bo ang headquarter o habwi apni songni rangni bagwi kuno jaga rang dispatch wngya kho, ang niji rang kok sawi, deputy manager bai kok sawi, Surendra Nagar ni bagwi phano komse kom chini nijini project onyo jaga ni DRC, PRC no chinta khlaiwi chini aro ni borok rokni bagwi rang rohordi hinwi logi logi rang tubui se ang rang cash tisai tabuk phai. Ar aboni age bo ang apni songno sajak je ekdin hoito dui din lerwi thang mano hinwi. Lerkha, abo haino wngkha. Hwnkhe miya bo ang rang rwi maliya ni karon hwnkha hwnkhe sarik jora ani fund phailiya, ang rang tisai manliya. Kintu already ang bank o kok salaijak, rang phaikha hwnkhe chwng rang tisai payment khlainai hinwi. Haini apni songno miya ang sarik jora tongwi sai kwlangkha. Aboni pore tei kisa jinis hwnkhe ang apni songni subida osubida no rwgwi office bai salaiwi rang kisa tubumani tongo, jeta apni songno advance hisabe rwnani hinwi. Ani ron theka jara jara 1000, 2000, 5000 sankha, jara tuk sannai, jototuk ang jui mansak ang borokno jotono rwkha. Abole norok bo sikar khai manya hai se. Khwnadi tei kisa kok bo tongo. Ano sankha hwnkhe to ang rwnai, ba somoi ano kwrwi hwnkhe to norok man rwnai. Kintu sanyawi ang khe maya hinwi hwnkhe to abo to belai chaya. Sir, amo to do. Nwng advance rimano hwnkhe je chini o kam khaimani a rang no phano a rang bo to riman le. Na, advance bai hajira. Thik ase, ang ko